Spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord, on the wings of my Lord. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misteryo ning tula, ing mumunang misteryo, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria king pinsan nang i Santa Isabel. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo, ing pangabait ning Niño Jesus king lalabangan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, at iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun i Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu sa pu banua ding sablang kaladua, lalu na detang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo, ing pangaakit ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king ipi ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bieng ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, dararung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santang Birhen Maria a mayumu. Ipanalangin mu kami, o nuan a Birhen Maria. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king uli ning pamigaganaka mi karing misteryo ning kabanal-banalan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. Panalangin king Nuan a Birhen Maria king panaun ning pandemya. O Indung Maria, pane kang saslag karing daralanan ming antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, pepanatilyan mung matatag ing kasalpantayanan mu. Ika, o Birhen Maria, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihi mu ing ibie mu iti, ban kanita antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting panaun ning kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusi king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami a minaku king sarili na karing kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula ning pangasubling mebie. Amen. Talakad tamu pu. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at ulu ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitasan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan, ninu ing manatiling minuri keka, mangapapatula king pamiganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, layun kung isakwil ing sablang makauli king dapat a e mayap. Ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku, manalid kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbiktil, pagkalam mu ku pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku at ikapandatila kung sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan a kisap malinang kang alang ditak mangdungis. O maligayang Birhen a mipnu king grasya at Indu ning kakung Dios, Ari ding angheles ampong santos, king mitmung kapakumbaban, gagalangan anting Indu ning Mengabus, masampat a binang alimbawa ning sinta na, ing kagalangan ampon kapurian a sukat kung iyain keka. Uli niti, panigapu ku pu keka ing pagdalitan mu kung tanggapan ing daraun ku keka kaniting Triduo. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang mibabalik a lub, at king uli na niti, matulid pin bina ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e ikalunus iting king kalukan ku, ika pu kaybat nang Jesus, ing mabilug kung kapanaligan. King uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka, papagindapatan mu kung matungge, anak mu, ban king lubus a kapanaligan, iyagkas ku naman keka, o Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin king katlung aldo. O mabie sulu ning kasantusan at alimbawa ning kalinisan, kawagas-wagasan a Indung Birhen Maria, ika pu, lalu't e ka pa mikagliman, simban mu neng mitmung kagalangan ing Dios, at pepasalamatan mu na ya. Ampat king uli mu, mebawi ing minunang kabiwan at parusang makaanyung dugpa karing palipi nang Adan, at mikalasan kanwanan. Daptan mu sa pu king iting e mu nanung kalam a kanwanan, apakalakuan ne sa ing pusu ku king sinta ning Dios. Palablaban mu sa pu ba keng apalsintan parati. At kaybat niting bie, apiptutuan ku ne man sang alang angga karin banua, a nung nu ke tapat apasalamatan, king uli ding makasariling grasya pigkalam na keka, at akamtan da kang miputungan king nuan a kaligayan, ya nasa. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes, ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo, ipanalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, ipanalangin mu kami. Indung alang keumanan, ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid, ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug, ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala, ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang, ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus, ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug, ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya, ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap, ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran, ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan, ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan, ipanalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal, ipanalangin mu kami. Lulanan a makamal ning debosyon, ipanalangin mu kami. Rosang e paisip paulaga, ipanalangin mu kami. Tore nang David, ipanalangin mu kami. Tore nang marfil, ipanalangin mu kami. Bale a gintu, ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan, ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua, ipanalangin mu kami. Tala ning munag, ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. Pagsakdalan da ring makasalanan, ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut, ipanalangin mu kami. Mapag-ampun karing Kristiano, ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles, ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas, ipanalangin mu kami. Reyna ding propetas, ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles, ipanalangin mu kami. Reyna ding martires, ipanalangin mu kami. Reyna ding kompesores, ipanalangin mu kami. Reyna ding birhenes, ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos, ipanalangin mu kami. Reyna a e mengasna king kasalanan a mana, ipanalangin mu kami. Reyna a miyuli banua kaladua at katawan, ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Reyna ning pamilya, ipanalangin mu kami. Reyna ning karatunan, ipanalangin mu kami. Reyna ning meto a ketawan, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kapurian. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ikang kapurian ning balayan mi. Ikang santungan ding ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Papamilatan mu ke king Ginu ming Jesucristo. Birhen kang e mimusingan ditak man king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing Anak na. Panalangin. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau, ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pakasautan nang bugtung a Anak mu. Panigapu mi pu keka king anti ning pepasublian mu ne mang e miriktan king nanumang dungis, alang-alang king makatalagang kamatayan na ning mal mung Anak. Pagkalamun mu ne man sa pu kekami king uli ning pamamilatan na ing makapakiagum kekeka, kaybat ming melinis at alang sala ditmu man. King uli na mu rin ning Jesucristong Ginu mi, ya nasa. O Dios a manibalat kukumkum karing anggang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mu i Papa Francisco, a inalal mung pastor a mimiral king mabilug a kabinyagan. Pagamuan mu mi keka ing luguran meng grasya, banung apasngawan king amanu at mayap a alimbawa ring panibala na, bayang miras king sadsara ning bie a alang angga kambe ra ding obejas a peniwala mu kaya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat ika mu ing panibatan na ning pakalulu. Ulindanan mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, manga ipanabang mu kekami ing kayadwanan mi keka alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Kagalayan king kalinis-linisan a pangakagli nang Mariang kasantu-santusan. O Birhen a lusuk a sari king yumu, mitmung kalinisan, sadsad a leguan mu, isapalala na ning siwala ku ing minlungan palad a pangapalyari mu. O sadsad king linis, mambang asusena, masamyung bulaklak king banglu, minlunga, bukud e miritkan king dungis ning sala, ibat na king kisap a pangapalyari mu. O kalinisan a makapagmulala, ing leguan mu't sampat, e ya manalimbawa, kekang kalinangan keting yatu, alang maustang meyakit a akabas mu sa. O alayang maslag a sari king linang, tula na't saya ning meto sikluban, ning maslag a aldo tune katuliran, king ganap a sala mipaimalanan. O maslag a aldo manalumpakan, matas nang trono king kaugtuan, o lusuk king yumu keyang kaligayan, mapalad nang siudad ning Dios a nuan. O maslag a tala maningning matindag, maulang pamuti at panagawa la, ning pirmamentong misadsad king matas, dininan mata ku keka ko tatangad. O misnang king linis malino salamin, sala ning banua alang ditman kulimlim, at alas saskuy ning kebaban, pihung atangalan ku ing linang mu't ningning. Karing e pabilang a kalam ning banua, malugud mung pusu tune sisimpan na, dakayanan me sa Ginu dinan mu ya, ining alang palad a magkanlung keka. Bulan ka mu waring malugud makaslag, sulung tukyan daretang maglayag. Nung mekilangan a karelang panlakad, magisinggi ya rang puspus, baping e milinsad. King aslag mu't suluan ku, Ginu, ba kung e malili kening pake ku, ika't aliwa ing mantabe kaku, dalan a matulid, ban e milisya ku. Daun. Kanunuan a Indu, kalinis-linisan a Birhen, maligayang Reyna ning yatu't banua, ipakilala mu pu, Ginu mi, manga ipatangal ing saup mu karing anggang dururup lalapit keka. Kalinis-linisan a Birhen Maria, ipanalangin mu kami. Ba keng mangaintulid magkamit king pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios, king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkaluban me pung pemutulan ing yatu. Ipanigapu mi pu king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na ning apakirasan mi sang nabangnan king ligaya ning bie alang kapupusan, king uli na mu ning Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kristo. King aldo iti, pagmasusyan taya ing Martes ning kadua nang Domingo ning Adbyento at ing kapiestan nang San Ambrosio. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung magsanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, para king kapasalamatan tamu ngan pu, at para karing kaladua da ri Vicente Tuazon, Fidel and Maria Feliciano, Roque and Emilia Tuazon. Ing mass sponsor pu ngeni yapin i Mrs. Amanda Tuazon and family. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. December 7, pagselebra ne ning Indung Santa Iglesia ing piesta nang San Ambrosio, metung a obispo at doktor ning Santa Iglesia. King kabitisan na niting santo a kekatang parangalan, ngening aldo iti bili tala ing kekatang personal a kaydunan king Dios kaniting banal a misa. Bang kanita pakiramdaman na ning Ginu ing kekatang panalangin, kapamilatan ning pamasikan nang pamilatan San Ambrosio, agnanagnan yagkas ta pa ing kapanisyan karing depatan tang kasalanan king milabas. Itang pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampo santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Cristo, Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binie me king kekang balayan i San Ambrosio, anting metung a doktor ning kasalpantayanan Katolika, at pigaluban meng sikan a misundu king sagradu nang katungkulan, kambe ning alang tigatig a tepangan. Gisingan mu busal mi ring lalaking kalugud-lugud king pusu mu, a matenakan at mitmung kabiasnan mamuntukan king kekang balayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginung Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing disyerto magsaya ya, at karing gabun a alang ulaga, sibut lang sampaga. Ing disyerto dalit ya at kulisak king tula, maging anti ya karing bunduk ning Lebano, king leguan na at maging mataba ya, anti ring marangle ning Carmel at Saron. Akit ning balang metung ing ligaya ning Ginu, akit da ing keyang degulan at upaya. Dinan yu lang sikanan ding gamat a mapagal at ding tud a gagalgal king pamangalambut. Sabian yu king ninumang miminalug, siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Daratang ya ing Ginu, ba na kayung iligtas. Daratang ya ban ding kekong kasalang keya lang parusan. Manakit la ring bulag at ding maklak makaramdam la, ding pile lundag la at terak, at detang pipi kulisak la king tula ra. Magus ing danum libutad ning disyerto, maging dagat-dagatan ing mapaling balas, at ing malanging gabun kumatmu yang sibul. Karing lugal a sadya rang tuknangan ding animal at tsakal, tike at timbu ing tumubu. Mika maluwalas a dalan karin a mayaus ing dalan ning kabanalan. E makadalan karin ing ninumang makasalanan, ni e la makapaglinlang ding mangmang karing daralan. Karing alang mayakit a leon, ni e la lumabas man ding animal a mitmung bigsikan. Detang linigtas ning Ginu, ilang dumalan king panuli ra karing karelang tuknangan. Miras la Jerusalem king mitmung tula, daralit at kukulisak king saya. Maging maligaya la kapilan pa man, lungkut at kalingasngasan mawala ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul naman ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran at isadya ne ing keyang dalanan. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Isadya ye ing dalanan ning Ginu, itulid ye ing dalan a keyang tuntunan, ding sablang tau akit da ing pamagligtas ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan a aldo, kabang i Jesus tuturu ya, makalukluk la ring mapil na Pariseo at eskriba, a menibatan karing miyayaliwang balen ning Galilea, Judea, ampon ibat Jerusalem. Ing upaya nang pakayap ning Ginu atyu kang Jesus, darala de ring mapil a lalaki ing metung a paralitiku a makabili king metung a pagkeran. Buri reng ilub king bale, ban ilapit kang Jesus. Uling dakal la ring tau ala lang adalanan ba reng alub, nya inukyat de king bubungan at biklas da la ring tisa at karin de inugus ing pagkeran a busal ding tau at king mismung arapan nang Jesus. Inyang ikit nang Jesus ing maragul dang kasalpantayanan, ngana king lalaking masakit, "Kakaluguran, mipatawaran la ring kekang kasalanan." Misabi-sabi la ring eskriba at Pariseo, ngara, "Ninu iting magsalitang kalapastanganan king Dios? Alang makapamatawad kasalanan nune mu ing Dios." Dapot balu nang Jesus ing karelang isipan, nung inya ngana karela, "Bakit makanyan kayu isipan? Isaning mayan sabian, 'Ding kasalanan mu mipatawaran la,' o 'Talakad ka at lumakad'? Patunayan ku kekayu king Anak ning Tau atin yang kayupayan mamatawad kasalanan keti sulip." At kanita, sinabi na king lalaking paralitiku, "Talakad ka, pusanan me ing pagkeran mu, at muli na ka." Kanita mu rin king akakit da ngan tinalakad ya, pisanan ing pagkeran, at minuli yang pupuri king Dios. Ila ngan, lubus lang mengasdan. King mitmung takut pinuri re ing Dios at ngara, "Makapagmulalang tutu ing ikit tamu ngeni." Kapatad, ing mayap nang balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Apat lang lalaki ding mamitbit king langkayan ning metung a paralitiko. Nasaring idala king Ginu tang Jesucristo ketang bale a nung nu ya karin. Mu pin, anyang akit da rening apat a kataung magdala king kayang langkayan, isipan da e re adala king arapan uling dakal la ring migugumgum, dakal la ring sisiksik king Ginu tang Jesucristo para makiramdam king kayang pamangamanu ampon da ban paulu kaya. Mekaisip la. Ing gewa ra, minta la king kagulutan ning bale at minukyat la king bubungan. Nyang miras la king bubungan, biklas de ing tisa ning bubungan at inugus de karin, beba re karin ing langkayan a nung nu ya makakera ing masakit. At nyo, anyang akit neng kasalpantayanan da, ngana ning Ebanghelyo. Aliwa ing kasalpantayanan na nining taung masakit, nune ing kasalpantayanan da at kapanaligan dening apat a kataung mamitbit kening langkayan ning taung paralitiku, ing Ginu nganang mipatingasngas at migsalita, "Kakaluguran, mipatawaran la ring kekang kasalanan." Lawen ye pu ing apupurusta na, agagawa na ning joint effort da rening apat a katau. Itang kapagnasan da king karelang pamanyaup, itang puwersa rang piabe-abe, bang kanita ining taung masakit, adala re king Ginu, at bang kanita ing Ginu a-address ne, at bang kanita ing Ginu aulu ne ining taung paralitiko. Ita pu ing buri nang silipan tamu nining mayap a balita ibat king sulat nang San Lucas. The joint effort, the forces of people joining their efforts together, bang kanita makasaup la keng taung mangailangan. Kening ebanghelyo ngeni, kening istorya ngeni, ing aisip ku at gigiagis keng kanakung isip, yapin ing bayanihan. Bayanihan a nung nu ing metung a kubu halimbawa, bubuat de, darala re keng metung a lugar, dakal la ring bubuat, at agyang nu ya pa anti karagul ining bubuat dang kubu, ayalis de ketang lugar na at adala re ketang buri rang maging lugar na nining kubu. Kanyaman na, kapatad, ing pamisaup-saup. Kanyaman na ing concern da ring taung makapaligid kekatamu. Kanyaman na ning yabe mu ing puwersa mu, bang kanita makasaup kata karening mangailangan. Tandanan tamu ing sinabi na ning mayap a balita, a nung nu ngana ning Ginu, anyang akit na ing kasalpantayanan da, plural ya. The antecedent of dang kasalpantayanan. Anyang ikit ning maragul dang kasalpantayanan. The word, ne, pointing to that is the four big men a magdala king langkayan nining taung masakit. So, buri nang ipayabut kekatamu ning Ginu, sana king kekatang komunidad, misaup-saup tamu. E tamu paburen ing metung o adua la mu ring malyaring bubuat king metung a problema o kaya metung a proyektu. Kalupa na mu, ngening panaun a iti ning pandemic, kekatang pasamas, pa-improve, pasalese ing patyu nang Apung Grasya. Kening dagul nang ayni, makasawan ya dagul. Malyari ya mung mayari ini, malyari ya mung salese ini, nung piababayan tamu ing kekatamung puwersa. Agyang apat la katau, kalupa na mu ning king ebanghelyo, dapot nung balang metung karetang apat a reta, kontakan da la ring karelang kakilala, ding karelang pamilya, ding karelang kakaluguran, mag-multiply la reta, abuat taya ining kekatamung pagawang patyu, apasalese taya. So long as we are concerned, ngana. So long as we try ourselves to get together our forces, bang kanita, ining kekatang patyu, e mu mayari ya, nune pati king kilub na ning pisamban, ampon karening adua nang misusumangid a mangailangan kamasalesayan, agawa ta ngan, atin tang apurusta. Kalupa na mu nining istoryang dimdam tamu. Apat a katau, bitbit, bitbit de ing pagkera na nining paralitiko. Anya, buring sabian, ketang kasalpantayanan dang ita ring apat a katau, binitbit de ining paralitiko anggang e re ayarap king Ginu, para i-address ne ing sakit na nining tau. At uli na ning karelang kasalpantayanan a memitbit kening paralitiko, ing paralitiko meulu ya, ing paralitiko mekalakad ya. Take note, kening manyaman a pamiabe-abe, manyaman a pamisaup-saup, manyaman a concern king balang metung at metung. At itang pamiabe-abe, pamibigkis-bigkis, pamisaup-saup, itang bayanian a ita, mamie masanting a resulta king kekatamung kapaligiran, king kekatamung komunidad. Sana namu lungkas king pusu ning balang metung at metung ing kapagnasan makasaup karing kapatad tamu. At ngaku pin, binye keng alimbawa, ining pagawa tamung patio, pa-improve tamung patio, pasalese tamu, nung misaup-saup tamu. Agyang busal na ning pandemya, apayari taya iti. Amen. Talakad tamu. Pakamalan kung kapatad, mitmung tulang manaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, mas masigasig tamung aduan ing kayang pakalulu. Ing pakibat king balang kaidunan, Ginu, pakalulu. Itang pu. Ginu, pakalulu. Manatili ya sa ing Ginu king kayang iglesia, at parati neng ipaglualu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Maging payapa sana ing kekatang kapanaunan lalam ning keyang pamanganlung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ipawi na sana ing sakit, idayu ing danup, at ilako ing sablang kagutgutan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Manatili sana ing tune talapatutu king keyang lugud, para king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupaya at kapilan man mabie Dios, ala kang nasang mabating nune miligtas la ring sablang tau. Mitmung lugud mu sanang pakiramdaman ding panalangin ning kekang balayan. Iti ngan aduan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, pabanalan mu sa rening ain a yampang mi keka, katmuan mu ring pusu mi king sala ning kekang Espiritu Santo, mayagyag king alimbawa nang San Ambrosio, parati mi sanang ipasiag ing mensahe ning kekang lugud, nu keman karin. iti adwan ikamu ilattan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan paintulu king kaligtasan. Ngeni, panenayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dalit ming kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ning aldo, ing lagyu ning Ginu, ning aldo, ing lagyu ning Ginu, Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu ing ipabanal mu sa deting ain ing aslag ning Espiritu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midang kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para keka at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Lugud anggang kamatayan. Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumayu keka. Mapakumbaba ming pagamu king ikaming ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino, kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ring kekatamung personal a kaiduanan king Ginu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakalulu mu ke ngan, ganu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ding apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang, kagum ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni kekatang purian ing Ibpa a miglalang at maganaka kekatamu. Datang kekami ing kayarian mu, migua ing lub mu keni king yatu at king banua, migua ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus kami, O Ginu, king sablang marok. Nalagad ing pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kamanaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. Jesucristo sinabi karing kayang apostoles, ing kapayapan na lakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kayang Iglesia, at pamayapan me ampon milug agpang king kaburian. Kang bie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalakung kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manatili tamu pung makasiklaud. Ing tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan, babalut ne ing katawan ku't kaladua, manggaman kapilan. Duruku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan, at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panlualu mu ku, at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka, manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ko keka ring katawan, daya, kaladua, at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampon para kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pag-amu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika, prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan me king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ding taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening mipasignangan kami king kekang sakramento, parati mi sanang atukian ing alimbawa nang San Ambrosio. Saupan mu ke sanang matatag talakad king pamaglakbe mi painturu keka, mipamatulang kami kapilan man king bangketeng sidya mu para keka karing banua, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. There is a song that echoes through the night. There is a morning star that welcomes in the day. There is a spark of hope, a chance to start again. And there is a love that guides us on our way. Oh, Mary, you are the song that fills the night. Our fear, our doubts, your love melts away. Beneath the cross, a gift of God is shed today. You are that gift, that star that guides our way. Mary, most holy Mother of all, you are most gentle, humble of all. Be our yes to God as we offer our all to the Father Creator, to the Son, the Redeemer, to the Spirit Consoler, a Mary, Mother of all. Praise the Lord for the gift of your life. Praise the Lord for your faith that revives our hope, our strength, our dream of the world that is one in the name of the Lord. There is a song that echoes through the night. There is a morning star that welcomes in the day. There is a spark of hope, a chance to start again. There is a love that guides us on our way. Oh, Mary, you are the song that fills our night. Our fear, our doubt, your love melts away. Beneath the cross, a gift of God is shed today. you.